Ижкарын суредан искусствоосъя элькун музейлэн азбараз удмурт егитъёслэн лулчеберетъя «Тысь» фестивальзы ортчиз. 18 часысен отын крезьгуръёс чузъяськизы, туала удмурт модаез возьматӥзы, шудонъёс, эктонъёс, мастер-классъёс ортчизы. Егит гожъясьёс Мария Векшина но Дарали Лели выль романъёсысьтызы люкетъёссэ лыдӟизы. Озьы ик дизайнеръёслэсь, кибашлыослэсь, гожъясьёслэсь пӧртэм ужъёссэс басьтыны луиз. Кошкиз манет, кошкиз кык, кошкиз манет юмшаны, кытын манет, кытын кык, кытын витьтон конязвесь, кытын манет, кытын кык, кытын витьтон конязвесь. А если со уськытӥз? Если кин уськытӥз, потэ. Юри фестивале шуыса Ижкаре Казаньысь лыктӥз крезьгурась но кырӟась, таяз арын оштолэзе Европаысь ӧжыт лыдъем калыкъёслэн кылъёсынызы кырӟанъя калык куспо конкурсын куинетӥ инты басьтӥсь Павел Александров. Бигерын улыса, зэмос вашкала удмурт крезьгур, удмурт лулчеберет, удмурт кыл уг тырмы, мӧзмон кылдэ, шуэ со. Соин ик шер ке но Удмуртие вуылэ. Фестивальын Бавлы удмуртъёслэсь фольклорзэс возьматыны малпаз. Тани вань фольклор и вань туала музыка. Но озьы ке но, пиналъёсыз кызьы ке но туала ӧре пыртон понна, чтобы соос валазы, что удмурт культура со не только быре пересь кышнолэн кырӟаменыз, соин со гинэ уг быры. Соин кулэ сое, мон малпамея, грамотно, али вакытэ радъяса пыртыны но нуыны азьлань. Например, группа вань сыӵе тодмо ваньмызлы, Иван Купала. Соос люказы Костромаысь улӥсь ӟучъёслэн кырӟанъёссэс, крезьгуръёссэс, и сое туж грамотно быгатӥзы лэсьтыны, и со адямиосын восприниматься луэ. Даже адямиос, кудъёсыз фольклорен герӟаськемтэен но, соос сое туж матысь сюлмазы ик ваё. Соин мон малпаськисько, мынам кужмы тырмоз шуыса сыӵе экспериментъёс лэсьтылыны, пока вроде адямиослы кельше кадь. «Тысь» фестивальын нырысетӥ альбоменызы тодматӥзы «Дукес» группаысь егитъёс Татьяна Тихонова, Лилия Леонтьева но Евгений Бекузин.